Bonsoir. Alors ce soir, je vais vous lire les mots de Jovette Bernier, un poème qui s'intitule « J'abdique tout ». Je ne suis plus qu'un peu de chair qui souffre et saigne. Je ne sais plus lutter, j'attends le dernier coup, le coup de grâce et de pitié que le sort daigne asséner à ceux-là qui vont mourir debout. J'abdique tout, j'ai cru que la cause était belle, et mon être a donné un peu plus que sa part, la mêlée était rude, et mon amour rebelle, ma force m'a trahi, et je l'ai su trop tard. Je suis là, sans orgueil, sans rancœur et sans armes. Mais l'espoir, têtu, reste en mon être sans foi, même si je n'ai plus cette pudeur des larmes qui fait qu'on a l'instinct de se cacher en soi. La vie, âpre, insensible, a vu ma plaie béante et tous les soubresauts qui ont tordu mon corps. J'ai crispé mes doigts, fou, aux chairs indifférentes, mon amour résigné à pleurer vers la mort, qu'elle vienne la mort, celle des amoureuses, la mort qui vous étreint comme des bras d'amant et qu'elle emporte ailleurs cette loque fiévreuse qu'est mon être vaincu, magnifique et sanglant. Jovette Bernier. Alors c'est un texte qui est assez long, un long poème, mais je vais vous en lire juste un extrait. Voilà, si c'est trop long, il faut m'arrêter. C'est Blaise Cendrars et s'intitule « Prose du Transsibérien et de la petite Jeanne de France ». En ce temps-là, j'étais en mon adolescence. J'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de mon enfance. J'étais à 16 000 lieues du lieu de ma naissance, j'étais à Moscou, dans la ville des 1003 clochers et des 7 gares. Et je n'avais pas assez des 7 gares et des 1003 tours, car mon adolescence était alors si ardente et si folle que mon cœur tour à tour brûlait, comme le temple d'Éphèse ou comme la place rouge de Moscou. Quand le soleil se couche et mes yeux éclairaient des voix anciennes et j'étais déjà si mauvais poète que je ne savais pas aller jusqu'au bout. J'avais faim et tous les jours et toutes les femmes dans les cafés et tous les verres, j'aurais voulu les boire et les casser. Et toutes les vitrines et toutes les rues et toutes les maisons et toutes les vies et toutes les roues des fiacres qui tournaient en tourbillon sur les mauvais pavés. J'aurais voulu les plonger dans une fournaise de glaive et j'aurais voulu broyer tous les os et arracher toutes les langues et liquéfier tous ces grands corps étranges et nus sous ces vêtements qui m'affolent. Moi, je pressentais la venue du grand Christ rouge de la révolution russe et le soleil était une mauvaise plaie qui s'ouvrait comme un brasier. En ce temps-là, j'étais en mon adolescence, j'avais à peine 16 ans et je ne me souvenais déjà plus de ma naissance. J'étais à Moscou où je voulais me nourrir de flammes et je n'avais pas assez des tours et des gares que constellaient mes yeux. En Sibérie tonnait le canon, c'était la guerre, la faim, le froid, la peste, le choléra et les eaux limoneuses de l'amour charriaient des millions de charognes. Dans toutes les gares, je voyais partir tous les derniers trains. Et pourtant, j'étais triste comme un enfant. Les rythmes du train, je suis couchée dans un plaid bariolé, comme ma vie. Et ma vie ne me tient pas plus chaud que ce châle écossais, et l'Europe tout entière, aperçue au coupe-vent d'un express à toute vapeur, n'est pas plus riche que ma vie. Ma pauvre vie, ce châle est filoché sur les coffres remplis d'or avec lesquels je roule. Que je rêve, que je fume, et la seule flamme de l'univers est une pauvre pensée. Du fond de mon cœur, des larmes me viennent si je pense. Amour à ma maîtresse, elle n'est qu'une enfant, que je trouvais ainsi pâle, immaculée au fond d'un bordel. Ce n'est qu'une enfant, blonde, rieuse et triste, elle ne sourit pas et ne pleure jamais.
Mais au fond de ses yeux, quand elle vous y laisse boire, tremble un doux lys d'argent, la fleur du poète. Elle est douce et muette, sans aucun reproche, avec un long tressaillement à votre approche, mais quand moi je lui viens d'ici, de là, de fait, elle fait un pas, puis ferme les yeux et fait un pas, car elle est mon amour et les autres femmes n'ont que des robes d'or sur des grands corps de flammes, ma pauvre amie, et si elle se lit, elle est toute nue, n'a pas de corps, elle est trop pauvre. Elle n'est qu'une fleur candide, fluette, la fleur du poète, un pauvre lys d'argent tout froid, tout seul et déjà si fané que des larmes me viennent si je pense à son cœur. J'ai passé mon enfance dans les jardins suspendus de Babylone et l'école buissonnière, dans les gares devant les trains en partance maintenant. J'ai fait courir tous les trains derrière moi, Bâle, Tombouctou, j'ai aussi joué aux courses à Auteuil, à Longchamp, Paris, New York, maintenant. J'ai fait courir tous les trains, tout le long de ma vie, Madrid, Stockholm, et j'ai perdu tous mes paris, je suis en route. J'ai toujours été en route. Je suis en route avec la petite Jeanne de France, le train fait un saut périlleux et retombe sur toutes ses roues. Le train retombe sur ses roues, le train retombe toujours sur toutes ses roues. Yes, Sandra.